Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met wa ƀing tuan ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn ênuk anai tơlơi Yuăn ngă sat anăk Đêga drei, mơ̆ng ênuk đưm đă ră hlâo truh kơ ênuk anai ka mâo dưh mdei ôh. Snăn kâo yôm thưr brei jih jang ayŏng amai adei drei. Sa ai hrăm bĭt ênuk anai jing ênuk knhal tuč leh. Jih jang bruă ayŏng adei drei tơlơi čar Mi dih srăng mă bruă. Drei ƀuh leh kơpul hlơi lăm čar Mi dih lăm pă kơpul. Lăm jih jang pă kơpul anăn ƀiădah phung kơnuk kơna Mi hlăk mă bruă. Čang tŭ ư kơ anăk Đêga drei. Lăm jih jang bruă kơnuk kơna cộng sản ñu ka mâo tŭ ư ôh kơ tơlơi anăk Đêga drei pô lăn. Snăn čang brei jih jang ayŏng adei drei lăm čar, la čar Dap Ngư. Drei ti lăm Tây Nguyên dih, brei drei sa ai hrăm bĭt, đăm tui hlue met wa, ayŏng amai adei, phung diñu mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ênuk anai, ƀiădah sa hrơi adei, ñu srăng blŏk, Yuăn pia ñu srăng hối hận lăm jih jang bruă ñu ngă. Snăn ayŏng amai adei drei, Yuăn pia anăn yên tâm, tơlơi mă bruă kơnuă leh tơlơi čang rơmang, drei mâo tlŏm ta, tơlơi đaŏ drei mâo leh. Leh anăn tơlơi čang rơmang drei mâo leh, ƀiădah tơlơi khăp ti ka mâo ôh. Snăn brei ih khăp bĕ kơdăng ti ih pô msĕ si ih khăp kơ pô riêng gah ih pô msĕ mơh. Boh nik nak ñu, brei ih khăp kơ pô anăk Đêga drei dôk tar ƀar lăn ala anai mơdah Canada, Phần Lan, mơdah ƀơi Mi dih, tiểu bang anai tiểu bang dih, mơdah ti Thái Lan. Lăm jih jang anăk Đêga drei jing gŏp jing sa, đăm bi mklah ôh, mthê mthê ôh. Tui hlue lăm dŭm tơlơi đaŏ ñu laĭ snei, lăm dŭm hră tơlơi Aê Diê blŭ snei ñu laĭ. Đăm yap mthê mthê ôh, jai di ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh kơang. Snăn drei yap mthê mthê si ñu jing. Jing Aê Diê laĭ snei. Ñu jing brŏk kriăk ƀâo, drei jing than. Hlei pô mâo than keo anăn mơdôk hlăm ana ôh si ngă ñu jing, ñu jing rai yơh, ñu jing ai mang yơh. Snăn jih jang anăk Đêga drei čang rơmang hlăm djuai ana găp djuai ana, met wa drei dôk hlăm čar Mi dih. Tơlơi ñu nao đấu tranh, ñu pia nao ti Washington DC, đa nao bruă anai bruă dih. Snăn jih jang tơlơi mâo hră mơar, đa hră mơar arăng tơjuă ngă sat, đa sang mâo sang krư̆ kơđăl. Mơi srăm ĭt nao kơ ayŏng khua drei, met wa khua mduôn drei ti ala čar Mi dih, mơdah ti Y Mut, mơdah ti Y Duen. Lăm jih jang anăn phung anăn dưi blŭ đĭ ti Amêrik, dưi blŭ đĭ ti quốc tế. Ayŏng amai adei ah. Ñu laĭ kơ drei si ngă kơnuk kơna cộng sản laĭ kơ drei. Ñu laĭ kơ drei vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền, vi phạm ñu pia anăn luật lệ của Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah jih jang bruă anăn ñu vi phạm prŏng hĭn ayŏng amai adei, ñu vi phạm luật quốc tế. Kơyua tơ quốc tế laĭ leh, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo đổi đạo. Ƀiădah anai hĭn si ngă ñu mgô̆ anăk ƀôn sang drei čang nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Boh nik ñu, ñu pia anăn ñu čang hruă drei kơ tơlơi kơkuh pơpŭ, ñu hruă drei kơ tơlơi hyu hiă, bruă anai tơlơi dih. Jih jang bruă anăn ñu čang ênưih hĭn. Drei mâo thâo krăl ôh, sai huă djăm ƀơ̆ng iam năm ñu dŭm ê drao gŭn drei. Mdjiê drei, mơdah ñu duah mnêč kơ phung Hội Thánh Tin Lành Việt Nam duah tơlơi soh drei, ñu čang krư̆ drei, čang đăl drei, čang mdjiê drei, jih jang bruă anăn drei răng. Ênuk anai mông knhal tuč leh. Drei mơ̆ hing leh tơlơi blah ngă ti Ukraine. Mơ̆ng thŭn dih truh thŭn anai si ngă ka mâo mdei ôh. Ƀiădah plit ti mâo hĕ tơnŏk si ngă ti Israel dua ñu Palestine. Ka mâo čih ôh ayŏng amai adei, leh tơnŏk tơnap anai mâo tơnŏk mkăn, lu tơnŏk mkăn lŏ. Drei mâo thâo krăl ôh, si ñu jing. Snăn drei boh nik ñu, drei brei arăng sa mlei drei, hyu hiă, lăm lăn klông, lăm iam năm sai huă djăm ƀơ̆ng, lăm bĭt hăm lŏ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu pha mì tôm, pha bột ngọt, pha hra, ih đăm ƀơ̆ng ôh. Msĕ si ênuk anai ñu mdjiê drei. Ñu djiê hăng tơlơi hơgăm mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hlăm dŭm hră Aê Diê ñu laĭ leh tơlơi hơdip yôm hĭn kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Snăn drei dăng kơ ƀuh sa kơpul anăk Đêga drei dôk tỉnh Đắk Lắk, mơdah dôk tỉnh Gia Lai. Phung Yuăn năm pha ƀañ kơpŭng, mơdah sai huă djăm ƀơ̆ng drei nao bra bra snăn kơ ênguôt snăk ayŏng amai adei. Kơnăp mơai mtam anăk Đêga drei. Snăn di ih răng, huĭ dah ñu bi hlue hlăm tơlơi pha mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anăn. Pô pha anăn ñu ƀuh dưm ôh, ƀiădah pô mkăn, phung kơnuk kơna Cộng sản čang mdjiê drei. Yuăn pia mơ̆ng dŏ ƀe măng, ñu čang mdjiê anăk Đêga drei, snăn drei răng. Snăn jih jang ƀuôn, ñu pia ƀuôn sang drei, amai adei drei, mŭn đeh drei, đa nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Brei ih răng mơh, Yuăn plư snăk, ruă tơlơi blŭ ñu mih sĕ hnoi. Ñu plư drei, brei drei lui pưk sang drei, lui ung drei, lui hĕ anak kơčô drei. Leh anăn dôk ñu, leh ñu quản lý msĕ si ATM drei, hăm prăk mah drei. Leh ñu sơn drei, Hrăp laih ñu lui drơi. Ƀuh, tĭng tă anŭn mă ai mơtam. Kâo hmâo blŭ mbĭt laih sa čô dŏ Bình Dương. Snăn ñu plư drơi. Kơyua dah drơi ƀiă đei tơlơi thâo săng, thâo hluh. Ih ƀuh laih, čô dua čô amai adơi drơi lĕ hlăm tơlơi plư. Dăm ira phung Yuan dŏ tơ Bình Dương Đồng Nai, anai hĭn ih ƀuh yơh. Ih hriăm kơ ih tơlơi hriăm. Yuan pia anŭn, mơ̆ đó là một bài học. Tơlơi hriăm kơ drơi. Snăn, drơi ƀuh đơ phung dăm ira đeh, hlăk mrâo anai mơ̆n tơ ră anai si ngă. Ñu brơi hriăm tơlơi tư tưởng Cộng sản Việt Nam. Hlăm tư tưởng ñu tư tưởng bảo thủ. Tơlơi ñu soh, ñu laĭ ñu djŏ. Thŭn 1975, ih lâo tơnăn lĕ ñu blah wang. Hlăm krĭng Tây Nguyên drơi, ñu mă lŏn ala hrơi 34, thŭn 1975. Truh anai hĭn si ngă. Ñu laĭ lŏn ala ñu. Pơ drơi čang đòi mă lŏn ala drơi, ñu laĭ drơi soh, drơi chống. Drơi ñu phá hoại chính sách đoàn kết, muốn lật đổ chính quyền, ñu laĭ drơi soh. Ƀiădah tơlơi soh ñu, ñu mơdăp hĕ msĕ si miêu eh, lăm hĕ eh ñu. Snăn yơh, brơi đeh mrâo. Miêt khua wa mduôn ƀuôn sang drơi, dlăng yơh tơlơi kơnuk kơna ñu ngă. Ñu mjing amĭ, mja amai mông, rông jai, kuăč jai. Msĕ si Nguyễn Phú Trọng. Tŏ ñu ƀơi tổng bí thư, anai hĭn msĕ si Tô Lâm, đĭ ngă chủ tịch. Snăn amra tơlơi kơtư̆ mjuă, ñu pia kơtrŏ hĭn, laih kơ săm hĭn lŏ, sa hrơi adai. Snăn brơi ayŏng amai adơi drơi ƀuôn sang drơi thâo yơh, ênuk anai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng trung ương truh địa phương, mơ̆ hmâo sa čô jăk siam ôh, trung ương ñu mtrŭn hơdră ngă tơlơi kơ ñu pia anŭn kế hoạch anai kế hoạch adih ngă êlan klông, msĕ si ñu ngă êlan. Ñu pia đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, mơ̆ng xã Ea Tiêu truh xã Ea Ktur. Hlăm anŭn dŭm 39,6 kilômet, tựa gần 40 kilômet, chiều rộng 12 mét, vốn đầu tư 1.500 tỷ đến 1.800 tỷ. Hlăm anai ñu ngă, ñu chiếm rông, djuai ania ñu, ƀuôn sang ñu, mâo teh dâo. Hlăm êrô anŭn đóng thuế, ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng huă. Ñu ƀơ̆ng, ñu pia lợi nhuận ñu, pơ anăk Đêga drơi si ngă luč hmam dê, luč kơyâo mtâo, luč kơphê kơsu. Snăn yơh, tơlơi anŭn drơi ƀuh, mơneč kơnuk kơna Cộng sản ñu wơ̆t mâo kế hoạch. Ñu čang brơi mâo tơlơi đĭ kơyar ñu pô đôč, anăk kơčô ñu ƀuôn sang ñu đôč, kơ drơi mơ̆ mâo ôh. Snăn đa jing amĭ, jing ama, hơ̆ phung Yuan anŭn. Ñu ƀơi dân tộc Kinh, dŏ tơ ala čar dăp ngư drơi, ti Tây Nguyên anŭn, mơdah Dak Lak, mơdah ti Kon Tum anai dih, ih đăm tŭ săp ôh, ih đăm hmư̆ săp ñu ôh, kơyua dah ñu mjing amĭ, jing ama. Ñu mplư ih, hrơi adai sĭ hma, sĭ mdê ih, sĭ pưk sang, sĭ lŏn hma anăm mdê ih. Snăn kâo lač kơ anai, jing kâo lač brơi ih mâo tơlơi rút kinh nghiệm Yuan pia. Kâo ƀuh laih, mâo laih sa čô mơnuih ia kar, ur driâo čŏk kơ ama hia kơ amĭ, nao kơ msat amĭ, nao kơ msat ama čŏk hia. Lŏn dŏ ƀu hmâo, lŏn ngă sang ƀu hmâo, lŏn ngă hma ƀu hmâo, pla kơtông tơr ƀu hmâo ôh, snăn drơi ƀuh laih. Anŭn anăk Đêga drơi dŏ tơ ala čar Mi anai anŭn. Čang brơi sa ai hrăm mbĭt yơh tơnap anai. Čang brơi drơi sa ai hrăm mbĭt, čang mă wĭt lŏn ala drơi ti ala Tây Nguyên. Anŏ tăp êngư. Brơi Yuan wĭt čih, ñu mơ̆ng ñu pia ƀơ̆ng Quảng Trị dih, Quảng Bình dih, brơi ñu wĭt dih ƀơi Hà Nội. Lăm čih čang, brơi khăn ling ñu wĭt čih, ƀuôn sang ñu dŏ hăng drơi mơdah dŏ thâo hluê ñu. Lŏn anah čuah gai drơi bĕ bai. Tơdah ƀu hmâo Yuan mŭt nao ôh, ƀu hmâo kơnuk kơna Cộng sản mŭt nao ôh, ih lŏn drơi bĕ bai. Jik bruă ƀu hmâo, pia ngă hma ƀu hmâo čih ôh, pla mŭn tar ƀu hmâo ƀô̆ ôh, kơyâo mtâo drơi dŏ hrông, kan čim, čim kan drơi dŏ hrông. Truh mông Yuan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, si ngă čim krĭm, kơyâo mtâo, ñu pia anŭn lŏn hma ala mdê, djŏp mơnơ̆ng mta, čih, kơyua Yuan mă. Kơyua Yuan mă si ngă, ñu ngă, si ngă ñu pia anŭn, ñu ngă bất động sản. Ñu ngă pưk ngă sang, ñu ngă đang anai, đang hma, đang mdê, đang anai, đang dih, laih ñu sĭ kơ pô mkăn. Ih ƀuh mơ̆. Ti Buôn Ma Thuột, lŏn anăk Đêga drơi, tơnăn ñu msĕ si ñu mâo si ngă bất động sản, Yuan pia bất động sản ñu pia, ñu mâo lŏn sĭ. Ñu mâo sang sĭ. Wơ̆t ti ala Sông Hinh Phú Yên sĕ mơh, ti anŏ thị trấn Hai Riêng. Ñu mâo bất động sản mơh. Ñu mâo lŏn sĭ, ñu mâo sang sĭ, mâo hma sĭ. Pơ ƀuôn drơi, ƀuôn Diêm, ti Sông Hinh, ƀuôn Hai Klôk, ƀuôn Hai Riêng, ƀuôn Ama Sung, ƀuôn Thô, ƀu mâo lŏn ngă hma ôh. Anŭn čih čang bruă, Yuan ñu mplư, ngă anăk Đê drơi, brơi anăk Đê drơi ngă chủ tịch, ih lơ̆k ih lâo ñu ngă si pô, Ama San. Ama San anŭn si pô ñu, ñu ama Y Thông. Ñu dŏ ti ƀuôn Bă, xã Ea Bar, xã Ea, ñu dŏ ƀuôn Bă, hình như là xã Ea Bar, xã anŭn, ñu dŏ anŭn. Huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ñu mdơ̆ng đôč, čih čang bruă, kơnuă ñu git gai lŏn ala hmua mơdê drơi čih kơ ñu. Thậm chí ñu ngă kế hoạch, ñu bơ ia pa, ngă thủy điện. Ñu ba ia anŭn đuaĭ nao tơ hlâo, độc, ñu ba đập Đồng Cam, ñu ba nao tưới cánh đồng thành phố Tuy Hòa, wơ̆t tơ ia ñu pia thủy điện Krông Hing. Thủy điện Sông Hinh Yuan pia anŭn Krông Hing anŭn, sĭt ngă ia ñu biă tơ Lạc Đạo tơ anŭn tuh ia hmua mơdê, tơ lŏn ala hmua mơdê tơ anŏ thành phố Tuy Hòa mơ̆n. Snăn ñu mdjai drơi, bằng cách ñu bơ ia, brơi ia lip đĭ nao ƀơi hmua mơdê drơi, lŏn ala hmua mơdê drơi čih, leh đền bù mơ̆ xứng đáng ôh, leh anăk Đêga drơi, ih jai anai mơ̆, sai huă jăm ƀơ̆ng lŏn ngă hmua nao. Ƀiădah truh anăk kơčô drơi ƀu mơ̆ ôh, snăn anai kơnuk kơna ñu duah mơneč kế hoạch. Ñu mdjai drơi, hlăm tơlơi hơgăm, drơi ƀu thâo ôh, drơi kơmang kơ tơlơi ñu pia anŭn mơnơ̆m huă, djă doh, mơnơ̆m pĕ tlâo ngă pĕ pă duh. Drơi ƀu thâo ôh tương lai anăk čô hrơi adai. Snăn tương lai anăk čô hrơi anai sĭt tơ nao Bình Dương Đồng Nai, lĕ ƀut kơ Yuan mơ̆ kơ Yuan plư. Yuan ni lĕ ih siam drơi hơ̆k yơh. Snăn Yuan plư dŏ, lui hĕ mŭk anăk drơi, lui hĕ pơ̆k sang drơi dŏ hĕ Yuan. Ƀă anăk kơ Yuan ta ai mă. Čih čang bruă anŭn Yuan plư ih đôč. Ih tơlơi ih ƀu thâo ôh, Yuan lợi dụng ih đôč. Čih čang bruă anŭn. Snăn kâo blŭ anai, djŏ kâo blŭ kơtang ôh, kâo blŭ ƀu mơ̆ tơlơi mưč čă ôh, kâo blŭ brơi ih thâo săng, thâo hluh. Bruă anai, mơi pô ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ mơ̆ mơdê hrơi mơdê mlam ôh, ñu ruih răm, ñu pia anŭn pơčăm djai mơi tơ ala Thái Lan anai, mơi mơ̆ huĭ săm tam năng ôh. Tơdah mơi djai, tơ kơ kơngan ñu, 10 thŭn adai, 1000 thŭn adai, ih thâo mơ̆ bruă mơi ngă mơi mă čăn mơi pô ôh, mơi ngă kơ ƀôn sang. Mơi dŏ leh tơ ala Thái Lan anai, sa hrơi adai mơi nao ta tlâo Yuan pia, đi nước thứ ba. Ƀiădah mơ̆ tương lai anăk čô mơi, mơi iâu mơ̆ anăk čô mơi, ƀiădah čih čang ƀôn sang drơi ƀuh mă, mắc kẹt Yuan pia, mơi đấu tranh, đấu tranh kơ ih. Čih čang ayŏng adơi drơi hlăm čar Mi dih đấu tranh kơ ƀôn sang drơi, mơ̆ mơ̆ kơ mơi pô ôh, lĕ kơ mơi ôh, snăn ih pô tơlơi pap brơi, snăn kâo mơ̆ng čih leh, kâo mơni lĕ jak lu kơ ayŏng adơi drơi.